pagpuy-an bisan diin siplat puros kasangkayan aanhian hingpit ngagin kalipayan ni Rana nay tatay pati kabuktuan an iroy nga na matam is pagpuy-an bisan diin siplat puros kasangkayan aanhian hingpit ngaging kalipayan ni Rana nay tatay pati kabuktuan lugaring kay hiblong sa dughan batiyon ining Pilipinas dayo-dayo ripon ay tuna nga akong natawan hain daw ang hingpit ngaging kalipayan lugaring kay hiblong sa dughan batiyon ining Pilipinas dayo-dayo ripon ay tuna nga akong natawan hain daw ang hingpit naging kalipayan